tē vai ra te mau fenua atoʻa, e teie fānaʻoraʻa tō rātou, te fānaʻoraʻa, faʻaroʻoraʻa te parau ʻāpī ʻoʻo. Alors que nous, aujourd'hui, nous avons vraiment ce privilège de pouvoir entendre parler de Jésus. ʻĀreʻa rā nō tātou, e fānaʻoraʻa rahi tō tātou, te faʻaroʻo faʻahou te ʻevaneria. Amen. Amen. Est-ce que vous êtes venus avec vos Bibles ? ʻUa haere mai ʻoutou i tā ʻoutou Pīpīria? Est-ce que vous êtes venus avec vos téléphones ? ʻUa haere mai ʻoutou i tā ʻoutou nei mau niuniu paraparau? Amen. Est-ce que je peux voir vos téléphones ce matin ? Faʻaʻite mai ʻoutou tā ʻoutou nei mau niuniu paraparau. Levez, levez haut vos téléphones. Ok ? Amen. Levez, gardez votre téléphone en haut. Gardez votre téléphone. Voilà. N'ayez pas peur. Amen. Vous avez tous votre téléphone ? Gardez votre téléphone. Amen. Est-ce que vous êtes connectés ce matin dessus ? Si vous voulez, vous pouvez vous connecter dessus. Ok ? Connectez-vous sur votre téléphone ce matin. Ok ? Jésus a dit, allez par tout le monde et annoncez la bonne nouvelle à toute la création. Parau ra Ietu, haere i te mau fenua atoʻa, e parau atu i te parau ʻāpī ʻoaʻoa i te mau taʻata atoʻa. Donc, vous connectez à votre réseau internet. Nā reira, tū mai ʻoutou i niʻa i teie mau rāveʻa natirara. Et vous allez vous connecter sur la page de l'église. Haere noa mai ʻoutou i niʻa i te ʻapi parau o te ʻĒtārētia. Ok ? Ensuite, vous allez partager. E muri mai, i reira ʻoutou ʻōpere atu ai. Afin que ton ami puisse aussi entendre parler de Jésus ce matin. E nehenehe atoʻa teie mau hoa e faʻaroʻo atoʻa rātou te ʻevaneria. Afin que celui qui n'a pas eu le, on va dire, qui n'a pas eu ce privilège, l'occasion, je veux dire, celui qui n'a pas eu l'occasion de pouvoir venir ce matin au milieu de nous, qu'il puisse recevoir aussi la parole. Nā, e te mau taʻata, e te rāveʻa tō rātou ʻia haere mai i roto i teie vāhi, e te mau rāveʻa nō rātou. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Faʻanaho nei te Atua. Voilà, pendant que vous êtes en train de partager cela, Nā ʻoe i te taime nō ʻoutou e haʻapurara atu ai i teie mau rāveʻa natirara. Je vous propose une lecture ce matin dans le Nouveau Testament. E taiʻo noa mai tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi i tō tātou Faufaʻa ʻĀpī. Ok. Donc, la page Facebook de l'église, c'est The Upper Room Church. Tā te ʻapi parau o te ʻĒtārētia, The Upper Room Church. Right. Ok. Vous connectez dessus et partagez avec vos amis. Nā, haere noa ʻoutou i niʻa, e muri mai haʻapurara atu ʻoutou. Parce que cette parole aujourd'hui n'est pas simplement pour nous, mais il est aussi pour tout le monde. Nō te mea, te parau o teie mahana, e ʻere nā tātou noa, nō te mau taʻata atoʻa. Et combien nous bénissons vraiment le Seigneur pour cet outil qu'il nous donne aujourd'hui. ʻIa rahi rā tātou e haʻamāuruuru te Fatu teie mau mauhaʻa o tāna hōroʻa mai. De pouvoir proclamer vraiment le nom de Jésus. Nō te pororaʻa te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. L'Évangile selon Marc, chapitre 2. ʻEvaneria Mareko, e te pene 2. Nous lisons le verset premier. Taiʻo mai tātou te ʻīrava mātāmua. Jusqu'au verset 12. Tae atu i te ʻīrava 12. Marc chapitre 2, verset premier. Mareko, pene 2, ʻīrava mātāmua. Voilà, notre lecture se fera uniquement en français. Amen. E taiʻo noa atu tātou i te reo farāni. Quelques jours après, Jésus revint à Capernaum. On apprit qu'il était à la maison. Et il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Il leur annonçait la parole. Des gens vinrent à lui, amenant un paralytique porté par quatre hommes. Comme ils ne pouvaient l'aborder à cause de la foule, il découvrit le toit de la maison où ils étaient. Et il descendit par cette ouverture le lit sur lequel le paralytique était couché. Faut le faire, hein. Jésus, voyant leur foi, dit au paralytique : « Mon enfant, tes péchés sont pardonnés. » Dites avec moi ce matin : « Mes péchés sont pardonnés. » Il y avait là quelques scribes qui étaient assis et qui se disaient au-dedans d'eux : « Comment cet homme parle-t-il ainsi ? Il blasphème. Qui peut pardonner les péchés si ce n'est Dieu seul ? » Jésus, ayant aussitôt connu par son esprit ce qu'ils pensaient au-dedans d'eux, leur dit : « Pourquoi avez-vous de telles pensées dans vos cœurs ? Lequel est le plus aisé de dire au paralytique : Tes péchés sont pardonnés, ou de dire : Lève-toi, prends ton lit et marche ? Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, je te l'ordonne, dit au paralytique : Lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. Et à l'instant, il se leva, prit son lit et sortit en présence de tout le monde, de sorte qu'ils étaient tous dans l'étonnement et glorifiaient Dieu, disant : Nous n'avons jamais rien vu de pareil. Amen. Et tout le monde dit Amen. Courbons nos têtes et prions un moment. Tāvai noa mai tō tātou upoʻo e pure tātou. Éternel, notre Dieu et notre bon Père céleste. Fatu ē, tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi mau. C'est avec beaucoup d'humilité pour nous lorsque nous nous tenons devant toi ce matin. Nā tō te hōʻē ʻāʻau haʻehaʻa mātou i tiʻa i mua iā ʻoe i teie poʻipoʻi. Nous reconnaissons combien tu es grand. ʻIte ā mātou ē, e rahi ā tō ʻoe. Et nous te disons merci pour ta présence au milieu de nous. Nā mātou iā ʻoe māuruuru nō tō ʻoe nohoraʻa mai i roto iā mātou. Tu connais nos cœurs. ʻUa ʻite ʻoe te huru tō mātou. Tu connais nos pensées. ʻUa ʻite ʻoe tō mātou nei mau manaʻo. Tu nous connais parfaitement mieux que nous-mêmes, Seigneur. Nā ʻoe, ʻua ʻite ʻoe tō mātou huru hau aʻe iā mātou iho. Seigneur, Fatu ē. Ce matin, Teie poʻipoʻi. Ce que nous désirons de ta part, tā mātou e hiaʻai nei nō tō ʻoe nei hinaʻaro. C'est que tu nous parles. Nā ʻoe ʻia paraparau mai ʻoe iā mātou. Comme tu as l'habitude de nous parler. Mai tā ʻoe mātaro nei i te paraparau iā mātou. Merci pour ta parole que nous venons de lire. Māuruuru nō tā ʻoe parau tā mātou i taiʻo iho nei. Par ton Saint-Esprit, merci de nous éclairer sur ta parole. Nā tō ʻoe nei Vārua Moʻa, māuruuru ʻoe i te haʻamāramarama mai iā mātou. Afin que nous puissions ensemble comprendre vraiment et saisir ce que tu veux nous dire ce matin. Nā ʻoe ʻia nehenehe iā mātou te māramarama i te haruraʻa mai i te mea tā ʻoe e haʻapiʻi mai iā mātou. Dans le nom merveilleux de Jésus que nous te prions. I tō te iʻoa faʻahiahia mau Ietu tā mātou e pure atu nei. Merci, Papa. Māuruuru te Metua. Amen. Amen. Praise the Lord. Haʻamaitaʻihia te Atua. Alléluia. Haleluia. La Bible nous dit que Jésus n'a pas changé. Tē parau ra te Pīpīria ē, ʻaita te huru o Ietu i taui. Et nous le savons très bien cela. E ʻua ʻite atoʻa tātou. Pourquoi ? Parce que nous avons l'habitude de pouvoir lire la parole de Dieu. Nō te aha, nō te mea, nā ʻoe mātau tātou, te taiʻo noa ra te Pīpīria. Lire la parole de Dieu. Te taiʻo ra te Pīpīria. Et méditer la parole de Dieu. E te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. C'est deux choses différentes. Nā ʻoe e piti taoʻa teie e taʻa ʻē mā. Lire la parole de Dieu. Te taiʻo ra te parau a te Atua. Et méditer la parole de Dieu, c'en est une autre. Te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, mea taʻa ʻē. Et ces deux choses est très important pour le chrétien que nous sommes. E piti ʻohipa faufaʻa roa nō tātou nei te mau Teretitiano. Mais cela ne suffit pas. Terā rā, terā nei, teie nei mau ʻohipa ʻaita e ravaʻi. Encore le plus important, c'est de pouvoir vivre ce que Dieu nous dit. Terā rā te mea faufaʻa rahi roa, te oraraʻa rā i tā tātou te mau parau tā te Atua e parau. Je m'explique. Tē haʻapiʻi, tē parau atu nei au. C'est de mettre en pratique ce que Jésus nous enseigne au travers de ses enseignements. Te faʻaʻohiparaʻa i te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai ra iā tātou nā roto i tāna nei mau haʻapiʻiraʻa. Or, cela n'est pas facile, il est vrai. Parau mau ā, e ʻere te mau ʻohipa mea ʻōhie. Pourquoi ? Parce que nous sommes dans ce monde. Nō te aha, nō te mea, tē ora ra tātou i roto i teie nei ao. Comme je l'ai dit dernièrement, à savoir que ce monde, il est conduit par le diable. Mai tāʻu i faʻahiti iho nei, teie nei ao atoʻa, ʻua arataʻihia te reira e te tiaporo. Et Satan fera en sorte de pouvoir nous mettre les bâtons dans les roues. E ʻimi ʻo Tātane i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia tuʻu mai te hōʻē rāʻau i roto i tō tātou nei mau huira. Afin que nous ne puissions pas aller plus loin avec le Seigneur. ʻEiaha tātou haere faʻahou atu i mua i roto i te Fatu. Encore plus à savoir, chose à savoir également. E ʻia ʻite faʻahou ā tātou. Personnellement, j'ai l'impression que lorsque plus j'avance dans ma foi, Inaha ʻoe, nōʻu nei, te taime ʻua haere faʻahou atu vau i mua i tō te oraraʻa faʻaroʻo. Plus les gens me détestent. Hau atu ā te mau taʻata tē hae mai ra i niʻa iāʻu. Et cela, c'est une vérité. E parau mau teie. Jésus lui-même a dit ceci, Tē parau ra Ietu. Que vous serez haïs de tous. Inaha ʻoe e ririhia mai ʻoutou nā te mau taʻata. À cause de mon nom. Nō niʻa noa i tōna ra iʻoa. Et chose que tu ne dois pas oublier. E ʻohipa teie ʻeiaha ʻoe ʻia ʻaramoinahia. C'est parce que tu aimes Jésus. Nō te mea tē here ra ʻoe iā Ietu. C'est parce que tu es attaché à Jésus. Nō te mea ʻua tāʻamu ʻoe iā ʻoe iā Ietu. C'est parce que tu suis Jésus, le bon berger. Inaha ʻoe tē peʻe atoʻa ra ʻoe iā Ietu ʻo te tīaʻi māmoe pāpū mau. Ton entourage te déteste. Teie nei mau taʻata ʻua faʻaoti ra iā ʻoe, tē riri mai ra rātou iā ʻoe. Jésus ʻO Ietu. a prévenu cela. ʻUa faʻaara aʻena ʻōna. Amen. Amen. Revenons dans notre récit de ce matin. E hoʻi mai tātou i tō tātou taiʻoraʻa i te... Il nous est dit ici dans notre récit que Jésus est à Capernaum. Inaha ʻoe, tē parauhia ra nei, ʻo Ietu tē tiʻa ra ʻōna i Taparena. Et le verset 2 nous dit ceci, il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Tē parauhia ra nei, ʻua haʻaputuputu ʻōna te rahiraʻa o te mau taʻata atoʻa, inaha ʻite atu ra e te rahi roa, e te mau parahiraʻa atoʻa. Il leur annonçait la parole. Tē parau ra ʻōna, e tē haʻapiʻi ra ʻōna i te mau parau atoʻa. Nous comprenons ici que Jésus est dans une maison. Inaha ʻoe, māramarama mai tātou, Ietu tē tiʻa ra ʻōna i roto i te hōʻē fare. Et lorsque nous lisons la parole de Dieu, on découvre que la plupart du temps, Jésus enseignait les gens. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te Pīpīria, e ʻite mai tātou, te mau taime atoʻa tā Ietu e tiʻa ra, tē haʻapiʻi ra ʻōna i te mau taʻata. Et je dirais que nous avons besoin que le Seigneur nous enseigne sa parole. E tē parau atoʻa ra vau, e hiaʻai hoʻi tātou ʻia haʻapiʻi mai te Fatu iā tātou i niʻa i tāna parau. Alléluia. Amen. Et donc, Jésus lui-même, le Maître, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Sauveur de l'humanité se trouve dans cette maison-là. Inaha ʻoe, ʻo Ietu, ʻōna te ariʻi o te mau ariʻi, te Fatu o te mau fatu atoʻa, taua taime ra tē tiʻa ra ʻōna i roto i teie fare. Lorsque je pense à la maison, cela représente la maison de notre vie. Inaha ʻoe, ʻia hiʻo anaʻe vau te parau o te fare, e faʻahōhoʻa te reira, te fare o te... Elle représente la maison de ta vie. Inaha ʻoe, tē hōhoʻa ra ʻōna te fare o tō ʻoe oraraʻa. La question se pose ce matin. Teie te uiraʻa teie nei poʻipoʻi. Est-ce que Jésus est dans ma maison ? Tei roto ānei rā ʻo Ietu i tōʻu nei fare? Est-ce que le Roi des rois est dans ma maison ? Inaha ʻoe, te ariʻi o te mau ariʻi tē tiʻa ra ʻōna i roto i tōʻu nei fare? Paul dira ceci. Tē parau ra Pauro. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu ? ʻAita ʻoutou i ʻite tō ʻoutou tino ʻua riro ei hiero a te Atua. Alléluia. Le temple du Saint-Esprit. Inaha ʻoe, te hiero o te Vārua Maitaʻi. L'habitation du Dieu vivant. Te faʻaearaʻa o tō tātou Atua ora. Jésus est dans cette maison-là. ʻO Ietu tei roto ʻōna i teie fare. Et lorsque nous lisons bien ce verset, ʻIa taiʻo anaʻe tātou i teie nei ʻīrava. C'est pour cela qu'il est bien important pour nous de pouvoir analyser les choses. Nō reira, nō tātou, mea faufaʻa roa tātou ʻia hiʻo maitaʻi i te mau ʻohipa. Jésus, dans cette maison, ʻO Ietu, tē tiʻa ra ʻōna i roto i teie nei fare. Il ne va pas passer son temps à regarder la télé. ʻAita ʻōna. Bon, c'est vrai, il n'y a pas de télé à cette époque. ʻAita ʻōna e haʻamāuʻa tōna nei mau taime i te mātaʻitaʻiraʻa i teie nei mau ʻāfata teata, parau mau, ʻaita teie nei mau ʻohipa e taua ʻanotau. Mais Jésus a un ministère puissant. Terā rā, tē vai ra hōʻē tāviniraʻa tā Ietu, inaha e tāviniraʻa. Dans cette maison, Jésus enseigne les gens. I roto i teie nei ʻutuāfare, tē haʻapiʻi ra ʻo Ietu i te mau taʻata. On voit ici qu'il y a du monde. E ʻite mai te ʻō nei, e rave rau te mau taʻata. Et il nous est dit qu'il leur annonçait la parole. Inaha ʻoe, tē faʻahiti ra ʻō nei, tē parau ra ʻōna i te parau a te Atua. Il leur annonçait la parole. Tē parau ra ʻōna i te parau a te Atua. Cette parole vivante. Teie nei parau ora. Alléluia. Alléluia. Cette parole qui apporte vraiment la solution de pouvoir être sauvé. Nā ʻō teie parau, tē tītau mai ʻōna te rāveʻa nō tātou, ʻia ora tātou. Cette parole qui révèle l'amour d'un père à son enfant. Nā ʻō teie parau tē heuheu ra ʻōna te aroha rahi o te metua i niʻa i tāna tamaiti. Cette parole qui révèle l'amour de Dieu pour toi. Teie parau tē heuheu ra i te aroha rahi o te Atua nō ʻoe. Alléluia. Alléluia. La Bible dit ceci. Tē parau ra te Pīpīria. Car Dieu a tant aimé le monde. Here te Atua i tō te ao. Nous avons cette habitude de pouvoir entendre et lire cette parole, ce verset. Nā ʻō mātau roa tātou te tāmau ʻāʻauraʻa i teie ʻīrava. Il a donné son Fils unique. ʻUa hōroʻa ʻōna tāna tamaiti fānau tahi. C'est-à-dire Jésus-Christ, Te auraʻa ra ʻo Ietu Metia. Le Fils unique de Dieu. Tamaiti fānau tahi a te Atua. Celui qui a donné sa vie sur la croix. Te taʻata ʻo tei pūpū tōna oraraʻa i te tātauro. Alléluia. Celui qui n'a pas hésité d'aller sur la croix. Teie taʻata ʻaita ʻōna haʻamāuruuru roa, ʻua haere ʻōna i niʻa i te tātauro. Alléluia. Parce que Dieu t'aime. Il a donné Jésus pour nous, pour qu'il donne sa vie sur la croix, pour que nous soyons sauvés, pour que l'humanité soit sauvée au travers du sacrifice de Jésus, qui est le Messie, qui est le Sauveur de l'humanité. Nā ʻō te Atua tē here mai ia tātou, ʻua tae roa ʻōna te tāfaʻiraʻa mai, teitei mai tāna tamaiti fānau tahi, te haere roa e haʻapohe ana nō tātou nei, tē ʻī ra ʻōna te aroha rahi i niʻa ia tātou. Il a annoncé la parole. Tē faʻaara ra ʻōna i te parau. La parole, c'est Jésus-Christ lui-même. Nā ʻō te parau ʻo Ietu iho. La Bible nous dit ceci dans l'évangile selon Jean. Tē parau ra te Pīpīria i roto i te ʻEvaneria a Ioane. Et du chapitre 1er. E te pene mātāmua. Il est dit ceci au verset 1er. E ʻīrava mātāmua tē parau ra. Au commencement était la parole. Nā ʻō, ʻōmuaraʻa mai tē vai ra i te roto. Et la parole était avec Dieu. Nā ʻō, tē nā muri ra te roto i te Atua. Écoutez bien ceci. Faʻaroʻo mai. Lisez bien ceci. ʻA taiʻo maitaʻi. Et la parole était Dieu. Nā ʻō te roto ʻo te Atua iho. Alors, il y a une question. Tē vai ra te uiraʻa. Il y a toujours une question. Tē vai ra hoʻi te uiraʻa. Beaucoup se posent la question encore aujourd'hui. E vai ra te mau taʻata tē uiui faʻahou ra e tae noa atu i teie taime. Qui est alors ce Dieu ? ʻO vai ïa teie Atua? À savoir qu'aujourd'hui, chez nous, il y a plusieurs dieux, on entend plusieurs dieux. E tē ʻite ra tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, e rave rau, e faʻaroʻo tātou, e rave rau, Mais il est important pour nous de savoir qui est ce Dieu dont nous faisons confiance. Terā rā, mea faufaʻa roa nō tātou, tē ʻite ra tātou, ʻo vai mau teie Atua tā tātou e tuʻu ra tō tātou tiʻaturi. Je disais il y a pas longtemps que cette parole, c'est Jésus lui-même. Nā ʻō parau nei au ē, teie parau ʻo Ietu iho. Lorsque nous continuons le verset 2, ʻIa tāmau anaʻe tātou te taiʻo i te ʻīrava piti. Il dit ceci, elle était au commencement avec Dieu. Nā ʻō, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua. Toutes choses ont été faites par elle. Nāna i hāmani mai i te mau mea atoʻa. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. ʻAore roa e mea e hāmanihia mai ʻaita anaʻe ʻōna. Le verset 4 nous dit ceci. Parau ra te ʻīrava maha. En elle était la vie. Tei roto iāna i te ora. Et la vie était la lumière des hommes. E taua ora ra ʻo te māramarama o te mau taʻata. La vie, c'est Jésus. Te ora ʻo Ietu ïa. Rappelez-vous de ce que Jésus a dit. Haʻamanaʻo na ʻoutou e aha tā Ietu i parau. Je suis le chemin, la vérité et la vie. ʻO vau te ʻēʻa, te parau mau, te ora. Alléluia. Alléluia. Jésus, il est le chemin. ʻO Ietu te ʻēʻa. Il est la vérité. ʻŌna atoʻa te parau mau. Et il est la vie. ʻŌna atoʻa te ora. Le verset 5 nous dit ceci. Parau ra te ʻīrava pae. La lumière luit dans les ténèbres. I ʻanaʻana mai na i te māramarama i te pōiri. Et les ténèbres ne l'ont point reçu. ʻAita rā te pōiri i fāriʻi atu. Jésus, il est Dieu. ʻO Ietu, ʻo te Atua iho. Il est lui-même le Dieu véritable. ʻO ʻōna iho te Atua mau. 1 Jean chapitre 5 et le verset 20 nous dit ceci. E te Ioane mātāmua, ʻīrava 5, pene 5, ʻīrava 20. 1 Jean chapitre 5. Ioane 1, e pene 5. Le verset 20 nous dit ceci. Nous savons aussi que le Fils de Dieu est venu. ʻUa ʻite atoʻa mātou ʻua haere mai te Tamaiti a te taʻata nei. Et qu'il nous a donné l'intelligence pour connaître le véritable. E ʻua hōroʻa mai i te māramarama atoʻa. Et nous sommes dans le véritable. Tei roto tātou i te parau mau. En son Fils Jésus-Christ. I roto i tāna tamaiti ʻo Ietu Metia. C'est lui qui est le Dieu véritable. ʻOia ʻo te Atua mau e te ora mure ʻore. Jésus, il est la parole. ʻO Ietu e te roto. Il est lui-même Dieu. ʻŌna iho ā te Atua. Alléluia. Haleluia. Merci Seigneur pour cette parole. Māuruuru Fatu nō teie nei parau. Donc, il leur annonçait la parole. Nā ʻō i te parau ra ʻōna e te parau. Les gens qui étaient là dans cette maison ont soif spirituellement. Teie nei mau taʻata tē tiʻa ra i tō teie nei fare, tē poʻihā ra rātou i tō te oraraʻa vārua. Vous et moi, Mai ia tātou nei. Nous avons tous soif de la parole de Dieu. Tē poʻihā ra tātou i te parau a te Atua. Regarde ton voisin et dis-lui, j'ai soif de la parole de Dieu. ʻAi ʻo teie nei taʻata pihaʻi iho, ʻa parau atu iāna ē, tē poʻihā ra vau i te parau a te Atua. J'ai soif de Jésus. Tē poʻihā ra vau ia Ietu. J'ai soif de connaître Jésus. Tē poʻihā ra vau i te ʻite atu ia Ietu. J'ai soif de recevoir ce dont Jésus a prévu pour moi. Tē poʻihā ra vau e aha tā te Fatu e hōroʻa mai nōʻu nei. Jésus, il est la solution. ʻO Ietu anaʻe te rāveʻa. Alléluia. Haleluia. Dans ce monde actuel, I roto i teie nei ao. Le monde actuel, je disais qu'il est conduit par Satan. Teie nei ao, nā te Atua, nā Tātane e arataʻi ra. Donc, le monde, il est ténébreux. Nā ʻō i teie nei ao, tei roto i te pōiri. Amen. Rempli tellement de convoitises, ʻUa ʻī roa i te mau mea faʻahemaraʻa. De séduction. Nō te faʻahemaraʻa. La Bible dit que Jésus, il est le séducteur. Nā ʻō i te faʻahiti ra Pīpīria ʻo Tātane, ʻo Jésus est venu dans ce monde pour éclairer dans ce monde. E, ʻua haere mai ra ʻo Ietu i roto i teie nei ao nō te haʻamāramarama. Jésus est venu dans ce monde pour éclairer dans notre vie, dans ta vie. Nā ʻō ʻua haere mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao nō te haʻamāramarama i roto roa i tō ʻoe oraraʻa. Lisons le verset 3 dans notre récit d'introduction. Nā ʻō i te ʻoe tātou ʻīrava 3. Il nous est dit, des gens vinrent à lui. Tē faʻahiti ra, e rave rau te mau taʻata e haere mai iāna. Amenant un paralytique porté par quatre hommes. Tē taetae ra mai te hōʻē hapepa, ʻua amohia te reira e nā e toʻomaha. Jésus annonçait la parole. Tē parau ra ʻo Ietu i te parau a te Atua. Pendant 3 ans, Jésus enseigne. Toru matahiti ʻo Ietu te haʻapiʻi noa ra. Pendant 3 ans, les gens ont entendu parler de Jésus. Toru matahiti te mau taʻata e faʻaroʻo noa ra ia Ietu te parau noa ra. Si je te pose la question ce matin, combien de fois tu as entendu parler de Jésus ? Mai te peu e ui atu vau ia ʻoe, teie nei poʻipoʻi, e hia rahiraʻa taime ʻoe e faʻaroʻo noa ra i te parau a Ietu. Combien d'années tu as entendu parler de Jésus ? E hia rahiraʻa matahiti ʻoe e faʻaroʻo noa ra i te parau a Ietu. Alléluia. Haleluia. Moi, j'ai entendu parler de Jésus depuis petit. Vau nei, ʻua faʻaroʻo aʻe na vau i te parau nō Ietu, te taime vau e vai ʻaiū noa ai. Alléluia. Depuis mon adolescence, j'ai entendu parler de Jésus. E tōʻu nei uʻi ʻāpīraʻa mai, ʻua faʻaroʻo aʻe na vau i te parau nō Ietu. Et pourtant, j'étais loin de Jésus. Nā ʻō ʻua tae ʻē vau taua taime ra ia Ietu. Sans le savoir que j'étais un pécheur devant le Seigneur. ʻAita vau i ʻite e taʻata rave hara vau i mua i te Fatu. Sans le savoir qu'il fallait que je me repente de tous mes iniquités. ʻAita atoʻa vau i ʻite e tiʻa roa iāʻu te tātarahaparaʻa nō te rahiraʻa o tāʻu mau ʻino. Entendre parler de Jésus, c'est bien. E faʻaroʻo ra te parau nō Ietu, mea maitaʻi. Mais rencontrer Jésus, c'en est une autre chose. Terā rā, fārerei roa ra ʻoe ia Ietu, e mea taʻa ʻē te reira. Alléluia. Haleluia. Et si je pose encore cette question ce matin, Mai te peu e ui faʻahou atu vau ia ʻoe i teie nei uiraʻa, vous allez peut-être me dire ce matin, e rā ia tāna question. E tē parau mai ra paʻi ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ē, e aha mau ā, teie nei mau question tāna. Tu connais Jésus ? Amen. ʻUa ʻite ʻoutou ia Ietu? Est-ce que tu as rencontré Jésus ? ʻUa fārerei ānei rā ʻoe ia Ietu? Amen. Amen. Si cela n'est pas le cas, Mai te peu ʻaita i tiʻa te reira. C'est important pour toi de rencontrer la personne de Jésus. Mea faufaʻa roa nō ʻoe te fārereiraʻa ʻoe i teie nei taʻata ia Ietu. Et de le recevoir dans ta vie. I te roaʻaraʻa mai iāna i roto roa i te oraraʻa. Comme Seigneur et Sauveur. Nā ʻoe e Fatu, e Faʻaora. Alléluia. Haleluia. Chaque être humain dans ce monde a besoin de faire la paix avec Dieu. Te mau taʻata atoʻa e ora ra i tō teie nei ao, e tiʻa roa ia rātou te faʻatupuraʻa te hau ia rātou i mua i te Atua. Amen. Amen. Des gens vinrent à lui. E rave rau te mau taʻata tē haere mai ra iāna. Pendant 3 ans, Jésus a exercé un ministère merveilleux et la Bible nous dit que Jésus faisait du bien partout. Nā ʻō e toru matahiti ʻo Ietu tē rave noa ra i te mau ʻohipa faʻahiahia mau, tē faʻahiti ra te Pīpīria te mau vāhi atoʻa tā Ietu haere ra. Et il nous est dit ici que des gens vinrent à lui. E parauhia ra ʻō nei, tē haere mai ra te mau taʻata iāna. Pour que des gens vinrent à Jésus, c'est qu'il a quelque chose de spécial. Nā ʻō, ʻia tiʻa nei te mau taʻata e haere mai ra iāna, te auraʻa ra, hōʻē taoʻa e faufaʻa mau, amen, tei ʻitehia ra i niʻa iāna. C'est que Jésus a quelque chose peut-être de spécial. Nā paha te reira, nā paha maitaʻi mau. Alors que la parole de Dieu, alors que la Bible dit qu'il n'a rien pour attirer les gens. Nā ʻō, tē faʻaʻite ra te Pīpīria, ʻaita e hōʻē ʻohipa i niʻa iāna nō te hutiraʻa mai te taʻata iāna. Il n'a rien pour attirer les gens. ʻAita e ʻohipa i niʻa iāna nō te hutiraʻa mai te taʻata. Et pourtant, les gens venaient à Jésus. Nā ʻō, ʻite te mau taʻata tē haere ra iā Ietu. Avec la simplicité de Jésus, les gens venaient à Jésus. Nā ʻō, nā roto i tōna huru haʻehaʻa, te mau taʻata tē haere mai ra i roto iāna. C'est parce qu'il y a quelque chose de spécial avec le Seigneur. Nō te mea, i roto iāna tē vai ra te ʻohipa faufaʻa mau. C'est parce qu'avec Jésus, il y a la vie éternelle. Nō te mea, nā muri iā Ietu, e ʻitehia te oraraʻa mau ʻore. C'est parce qu'avec Jésus, il y a la guérison. Nō te mea, nā muri iā Ietu, e ʻite-atoʻa-hia te faʻaoraraʻa mau. Non simplement la guérison dans le domaine physique, mais aussi la guérison dans le domaine spirituel. ʻEiaha noa te faʻaoraraʻa maʻi o te pae tino, e faʻaora-atoʻa-hia te maʻi i roto i te oraraʻa mau. Et ce qu'on peut voir aussi avec Jésus, il y a l'amour. Nā ʻō, e ʻite-atoʻa-hia i roto iā Ietu, ʻo te aroha rahi. Jésus, il est Dieu. Nā ʻō, Ietu, ʻo te Atua iho. Dieu lui-même, ʻo te Atua iho. Il est amour. Nā ʻō, ʻoia ʻo te Atua. Et c'est pour cela que Jésus, on l'appelle également Emmanuel. Nō reira ʻo Ietu i piʻihia ai, Emanuera. Dieu avec nous. Te Atua i ō tātou iho. Il est amour. Nā ʻō, ʻua ʻī ʻōna i te aroha. C'est vrai que Dieu est amour. Parau mau te Atua, ʻua ʻī ʻōna i te aroha. Dieu n'approuve pas l'iniquité. Terā rā, ʻaita te Atua e fāriʻi i te ʻino. Ce n'est pas que Dieu n'aime pas le pécheur, bien au contraire, Dieu aime tout le monde. ʻAita e parauhia ra ʻaita te Atua i au i te taʻata hara, hau te reira, ʻua here mau te Atua i tō teie nei ao. Mais chose à savoir, c'est que Dieu lui-même a manifesté son amour sur la croix pour tout le monde. E ʻohipa rā ia tātou te ʻiteraʻa, ʻo te Atua iho, ʻua ʻohipa ʻōna teie nei aroha tōna i niʻa i te tātauro nō tātou atoʻa. Alléluia. Amen. Et c'est beau de savoir que sur la croix, Jésus a pardonné nos péchés. Mea tiʻa roa, ʻite ra tātou ē, i niʻa i te tātauro ʻua faʻaora ʻo Ietu tā tātou nei mau hara. Chose que tu ne dois pas oublier. E ʻohipa teie ʻeiaha e haʻapoʻe iā ʻoe. Jésus a pardonné tes péchés sur la croix. ʻUa faʻaʻore ʻo Ietu i tā ʻoe nei mau hara i niʻa i te tātauro. Quoi que les gens disent de toi, nā ʻō ā te mau parau a te mau taʻata nō ʻoe. En tous les cas, les gens parleront toujours. Nā ʻō e piri terā hoʻi te huru te oraraʻa e paraparau ā te taʻata nō ʻoe. Mais ce que tu ne dois pas oublier, c'est que, un, Dieu t'aime. ʻEiaha terā te ʻohipa e hemo iā ʻoe, te ʻohipa mātāmua tē here mai ra te Atua iā ʻoe. De deux, Dieu a pardonné tes péchés sur la croix. Te piti, ʻua faʻaʻore ʻo te Atua i tā ʻoe nei mau hara i niʻa i te tātauro. De trois, tu as cette opportunité vraiment d'être avec Jésus. Nā ʻō, te toru, e fānaʻoraʻa rahi tō ʻoe, te haereraʻa ʻoe nā muri iā Ietu. La décision, ce n'est pas moi qui va prendre la décision à ta place, ce n'est que toi-même. E faʻaotiraʻa, e ʻere nāʻu e faʻaoti nō ʻoe, nā ʻoe hoʻi e faʻaoti nō ʻoe. Les gens vinrent à lui. ʻUa haere mai te mau taʻata iāna ra. Amenant un paralytique porté par quatre hommes. Tē tātaʻitaʻi mai te hōʻē hapepa nā te toʻomaha taʻata. Voilà une situation ici. E tē ʻite ra te hōʻē ʻohipa i ʻō nei. Ça va, bien-aimés, vous êtes toujours là ? Amen. Vous êtes toujours connectés ce matin ? Amen. Alléluia. Regarde ton voisin, dis-lui, reste connecté. ʻAita, tuʻu atu te taʻata pē ʻa parau atu iāna ē. Dis à ton voisin, ne nous quitte pas, reste là. ʻA parau atu ē, ʻeiaha e faʻaruʻe, ʻeiaha e faʻaruʻe. Pārahi noa mai. Sois connecté sur Jésus. Amen. Amen. Connecté iā Ietu. Alors, il y a une situation ici. Tē vai ra te hōʻē ʻohipa i ʻō nei. La situation, c'est que ces gens ont emmené quelqu'un. Quatre personnes, quatre hommes ont porté quelqu'un qui avait un problème. Nā ʻō, i te hōʻē ʻohipa i ʻō nei, e maha taʻata, ʻo tē tātaʻitaʻi mai hōʻē taʻata, nā ʻō, tei roto ʻōna i te fifi. C'était un paralytique. Nā ʻō, e taʻata hapepa teie. Paralytique, c'est quoi ? On le sait très bien, on sait c'est quoi un paralytique. Te hapepa, e aha, ʻua ʻite maitaʻi tātou, e aha mau ā te hōʻē taʻata hapepa. C'est quelqu'un qui est, voilà, qui ne marche plus. Hōʻē taʻata teie tē tiʻa faʻahou iāna e haere. Certainement une personne qui est allongée depuis des années. Nā ʻō, hōʻē taʻata atoʻa teie e ʻia rere matahiti te tārava. Et cette personne-là avait ce problème dans sa vie. Teie nei taʻata teie tōna fifi i roto i tōna oraraʻa. Il ne peut plus rien faire. ʻEita e tiʻa faʻahou iāna e rave i te mau ʻohipa. Il est paralysé. Nā ʻō, ʻua hapepahia ʻōna. Physiquement paralysé. I roto i te oraraʻa tino, ʻua hapepahia. Cette situation pas possible. Hōʻē ʻohipa teie ʻeita e tiʻa faʻahou. Parfois, l'homme pensent que cela, les choses ne sont plus possibles. Nā ʻō i te taime te mau taʻata e manaʻo rātou ē, tē vai ra hoʻi te mau ʻohipa e tītiʻa faʻahou ia roa. Alors qu'avec Jésus, tout est possible. Nā ʻō, nā muri rā ia Ietu, e tiʻa te mau ʻohipa atoʻa. Ce qui est impossible à l'homme, Jésus rend possible. Te mau ʻohipa e tītiʻa te taʻata ia rave, e tiʻa te reira ia Ietu. Le Dieu de l'impossible. Nā ʻō e te Atua teie o te mau ʻohipa atoʻa e tiʻa e rave. Nous, nous avons tous des limites. Tātou e ʻōtiʻa tō tātou. Mais Jésus conduit les choses. ʻĀreʻa rā Ietu, nāna e arataʻi te mau ʻohipa atoʻa. Cette personne qui avait un problème dans sa vie, qui était paralytique. Teie nei taʻata i te fifi o tōna oraraʻa, e nā ʻua haʻapēpēhia. Quatre hommes vont porter cet homme-là. Nā ʻō toʻomaha taʻata ʻo tē amo mai teie nei taʻata. Parce qu'ils veulent amener cette personne malade devant Jésus. Nō te aha, nō te mea hinaʻaro rātou e taʻitaʻi teie nei taʻata ʻo te maʻi i mua ia Ietu. Il y a tellement du monde dans la maison. Nā ʻō i tō teie nei fare e rave rau, rave rahi. Jusqu'à boucher l'entrée de la maison. E ʻua tae roa te taime ʻua ʻāpiʻapi roa te tomoraʻa i roto i teie nei fare. Ils ne peuvent pas amener ce malade à Jésus. E tē tiʻa rātou e taʻitaʻi rātou i teie nei taʻata maʻi ia Ietu. Mais il y a toujours une solution avec le Seigneur. Terā rā, nā muri te Fatu tē vai ra hoʻi te mau rāpaeʻa. Et ces quatre hommes ont tellement la foi. Nā ʻō i teie nei nā toʻomaha taʻata ʻua ʻī faʻaroʻo. Et ils vont mettre en pratique cette foi que eux ils ont. E ʻua faʻaʻohipa rātou teie nei faʻaroʻo i roto ia rātou. Et nous, certainement, on va dire, ils sont vraiment fous, ces personnes-là. Nā, nō tātou, e parau tātou, nā ʻō maʻamaʻahia teie nei mau taʻata. Regardez le toit que nous avons actuellement. ʻAita ʻōna teie nei mau tāpoʻi fare tō tātou. Je sais pas si vous avez déjà porté quelqu'un sur un brancard sur le toit. ʻAita ʻite mai te peu ʻua moʻa ana tātou te hōʻē taʻata haʻapēpē, taʻitaʻi atu haʻatomo mai nā te tāpoʻi fare. C'est quelque chose de très, très, très difficile. E ʻohipa rahi roa teie nei mau ʻohipa ia rave. Et pourtant, il y a toujours une solution. Terā rā, tē vai ra hoʻi hōʻē rāveʻa. Alléluia. Amen. Alléluia. Dans le passé, je m'amusais à transporter des gens sur le toit, partout des obstacles avec un brancard. Nā ʻō i tōna anotau e pinepine ʻōna te taʻitaʻiraʻa i te mau maʻi nā niʻa iho i te mau tāpoʻi fare, nā niʻa iho i teie nei mau taoʻa amo a te taʻata nei. Amen. Amen. Quand on fait un dégagement d'urgence. Tāʻu mau mea tei tō ā te fifi rahi, nā niʻa hoʻi i te mau tāpoʻi fare te taʻitaʻi atu i te maʻi. Et ici, les quatre hommes vont prendre ce paralytique. Teie nei vāhi i ʻite tātou, teie nei nā toʻomaha. Avec la foi qu'ils ont, avec la foi que eux ils ont, nā rātou teie nei faʻaroʻo te ara. Ils vont mettre cette foi en pratique. Nā ʻō ʻua faʻaʻohipa rātou i teie nei faʻaroʻo. Certainement, ils vont regarder le toit. Nā ʻō ʻua hiʻo rātou i teie nei tāpoʻi fare. Et là, ils vont commencer à calculer les choses. I reira rātou te haʻamata e nūmera te mau ʻohipa. Et là, ils vont regarder ce paralytique. E hiʻo atu ra rātou i teie nei haʻapēpē. Ils aiment tellement cette personne qui est malade dans cette situation. Ils ont cet amour, ils aiment tellement. Nā ʻō ʻua here rahi rātou i niʻa i teie nei taʻata maʻi. Ils vont faire tout leur possible de pouvoir emmener ce paralytique vers le docteur divin. Nā ʻō, ʻua ʻimi rātou te mau rāveʻa atoʻa nō teie nei taʻata maʻi, nō te taʻitaʻi ia rātou i pihaʻi iho i teie nei taote rahi mau. Alors que ces gens auraient pu détourner leur regard de ce paralytique. Nā ʻō e tiʻa roa i teie nei nā toʻomaha taʻata, te huri atu tō rātou mata i te hiʻo faʻahou i teie nei taʻata maʻi. Bien au contraire, ils n'ont même pas détourné leur regard. Au contraire, ils ont regardé à cette situation-là. Nā ʻō, tā rātou huri ʻē tō rātou mata, ʻua hiʻo rā rātou i niʻa i teie nei fifi. Et ça, c'est l'attitude de Jésus. Terā te huru o Ietu. Dans ta situation, Jésus ne va pas détourner ses regards à toi. I niʻa i tō ʻoe nei fifi, ʻaita ʻo Ietu e huri ʻē tōna mata i niʻa iā ʻoe. Bien au contraire, Jésus a dit, je suis avec vous tous les jours. Hau atu ā te reira, tē parau ra ʻo Ietu, e pihaʻi iho noa iā ʻoutou te mau mahana atoʻa. Dans ta situation, i roto i tō ʻoe nei fifi. Dans tes épreuves. I roto i te mau tāmataraʻa. Non pas simplement Jésus va te donner une solution. ʻEiaha noa Ietu e hōroʻa mai noa te hōʻē rāveʻa nō ʻoe. Pour que tu puisses t'en sortir de cette situation, de cette tempête. ʻIa matara mai ʻoe nā roto i teie nei fifi, nā roto i teie nei mau vero. Mais la chose que tu ne dois pas oublier, c'est que Jésus est avec toi dans ta situation, dans tes problèmes. E ʻohipa ra ʻia haʻamoʻe iā ʻoe, i roto i teie nei mau fifi, nā muri noa Ietu iā ʻoe. Lorsque les disciples étaient dans la barque, il y a eu le vent contraire, il y a eu cette tempête. Jésus était avec eux. I roto i teie nei pahi, i te mau pipi atoʻa tē pārahi ra i roto, e nā, ʻua faʻaau rātou i teie nei vero rahi, ʻo Ietu, tei roto atoʻa i teie nei pahi. Dans cette situation, les disciples ont eu peur, Jésus a rassuré. I roto i teie nei fifi, ʻua mataʻu te mau pipi, ʻua haʻapāpū rā ʻo Ietu iā rātou. Jésus a dit, rassurez-vous, c'est moi. Nā ʻō ʻo parau Ietu iā rātou, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, ʻo vau teie. Cela veut dire, rassurez-vous, je prends le contrôle de toutes choses. ʻIa ʻoutou e mataʻu, nāʻu e arataʻi i te mau ʻohipa atoʻa. Et c'est ce que Jésus veut te dire ce matin. Terā te parau tā Ietu i hinaʻaro ra, parau iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Dans ta situation, ne t'inquiète pas, fais confiance à Jésus. I roto i teie nei mau fifi, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, ʻa tiʻaturi noa ʻoe iā Ietu. Rassure-toi, je suis avec toi, je suis avec toi. ʻIa pāpū maitaʻi iā ʻoe, nā muri noa vau iā ʻoe. Amen. ʻĀmene. Donc, revenons ici à cette situation-là. Hoʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei. Et là, les quatre personnes vont prendre ce malade. ʻUa rave atu ra teie nei nā toʻomaha taʻata i teie nei hapepa. Et ils vont porter. ʻUa amo atu ra rātou. Ils vont passer par le toit. ʻUa haere rātou nā niʻa i te tāpoʻi fare. Peut-être que quand ils étaient en bas, ils ont dit, j'espère qu'il y a une entrée en haut. Nā ʻō e pēnei paha te pārahi noa ra rātou i raro, parau ē, nā ʻō e tē vai ra ānei rā te hōʻē tomoraʻa nā niʻa. Comme je vous ai dit, avec le Seigneur, il y a une solution. Mai tāʻu i parau atu nei iā ʻoutou, nā muri i te Fatu e rāveʻa anaʻe. Ils ont porté ce paralytique et ils sont partis sur la montagne. Sur le toit, pardon. E, ʻua rave atu ra i teie nei maʻi. C'est parce que je vois la montagne là, la montagne, ok. Sur le toit. ʻUa rave atu ra i teie nei maʻi, ʻua haere atu ra rātou nā niʻa i te tāpoʻi fare. Et ils vont faire descendre ce malade devant Jésus. ʻUa faʻatomo atu ra i teie nei maʻi, haere roa i mua iā Ietu. La foi de ces quatre hommes Teie nei faʻaroʻo tā teie nei toʻomaha taʻata. a manifesté l'amour de Dieu dans leur vie. Nā ʻō ʻua ʻohipa te aroha o te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Amen. ʻĀmene. Ce paralytique avait besoin de rencontrer Jésus. Teie nei taʻata hapepa, hiaʻai hoʻi ʻōna te fārereiraʻa iā Ietu. Ces quatre hommes Teie nei nā toʻomaha taʻata. représentent chacun d'entre nous. E hōhoʻa ia nō tātou tātaʻitahi. Ils ont porté cet homme, ʻUa amo rātou i teie nei, ce paralytique, teie nei hapepa. pour emmener devant Jésus. Nō te teitei atu i mua roa iā Ietu. Qu'en est-il de nous E aha ia tō tātou huru? aujourd'hui ? Teie nei mahana. Aujourd'hui, Teie nei mahana. beaucoup de gens E rave rau te mau taʻata. n'ont pas encore rencontré le Seigneur. ʻAita e fārerei atu ra i te Fatu. Qu'en est-il de nous ? E aha ia tō tātou tiʻaraʻa? C'est de notre responsabilité. Nā ʻō e tō tātou tiʻaraʻa. Et j'aimerais vous dire ce matin ceci. Nā ʻō rā parau iā ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Ce n'est pas de ma responsabilité simplement. E ʻere nāʻu noa te reira tuhaʻa ʻohipa. À moi et à Bobby et à Roger. Vau nei, tō ʻorometua Bobby. De pouvoir parler de Jésus aux gens. E paraparau nō Ietu i te mau taʻata. Mais c'est de notre responsabilité. Terā ʻohipa te reira nā tātou. C'est de la responsabilité de l'Église. E te ʻohipa a te ʻĒtārētia. De pouvoir proclamer le nom de Jésus. ʻO te pororaʻa atu te iʻoa o Ietu. De pouvoir annoncer l'évangile. ʻO te faʻaararaʻa atu te ʻevanelia. Autour de nous. Te mau taʻata atoʻa ʻua faʻatiʻa ra tātou. Amen. Amen. Hier, j'ai eu l'occasion de pouvoir déposer notre cadet à un endroit. Nā ʻō, inanahi ra, ʻua tae atu vau teie nei nā tamaiti tāʻu, teie nei teina tāʻu i te hōʻē vāhi. Là où il a l'habitude de se trouver tous les samedis avec ses copains. Te mau vāhi ʻo tāna e fārerei pinepine nei, e tōna nei mau hoa atoʻa. Et le Seigneur avait un plan. E tē vai ra hoʻi tā te Fatu faʻanahoraʻa. J'étais là, je regardais les gens. Nā ʻō, tē hiʻo nei au i teie nei mau taʻata. Et je me suis dit, je veux parler de Jésus à quelqu'un. E ʻua parau atu ra vau, hinaʻaro parau, te parau nō Ietu i te hōʻē taʻata. Et voilà un monsieur qui avance. ʻUa haere atu ra mai te hōʻē taʻata. Et il me dit bonjour. Nā ʻō ʻua parau atu ra ē, ʻia ora na. Et je lui dis, ʻia ora na. E ʻua parau atu ra iāna, bonjour. On a discuté. E ʻua parau atu ra māua. On a parlé de la vie. ʻUa parau atu ra māua, parau te oraraʻa. On a parlé du travail. ʻUa parau atu ra māua, parau te ʻohipa. On parlait de tout. Nā ʻō, ʻua parau māua te mau parau atoʻa. Et là, je lui parle de Jésus. Taua taime ra, ʻua parau atu ra, parau nō Ietu. Pendant 10 minutes, je lui ai parlé de Jésus. 10 miniti, ʻua paraparau iāna, parau nō Ietu. Pendant 10 minutes, je lui ai dit, Jésus t'aime. 10 miniti māua paraparau noa, parau atu ra iāna, tē here mai ra Ietu iā ʻoe. Je suis rentré. E taua taime hoʻi atu ra i tōʻu nei pereʻoʻo, hoʻi atu ra. J'étais content parce que j'ai parlé de Jésus. ʻO, nō te mea ʻua paraparau, parau nō Ietu i niʻa i te taʻata. Et c'est pour cela que je vous dis, c'est de de notre responsabilité à nous tous, Église, de pouvoir parler de Jésus autour de nous. Nā, nō reira ʻua parau ē teie te mau ʻohipa atoʻa nō tātou, e tiʻa ia tātou te raveraʻa, te parauraʻa te iʻoa o Ietu, ʻua faʻaʻite ia tātou. De pouvoir amener ces gens à Jésus. Nō te taʻitaʻiraʻa mai teie nei mau taʻata ia Ietu. De pouvoir porter ces gens, d'une manière de dire les choses, de pouvoir les porter afin de pouvoir les emmener à la rencontre de Jésus. ʻUa parau nō teie, te amoraʻa mai teie nei mau taʻata nō te taʻitaʻiraʻa mai i mua roa ia Ietu. Des gens vinrent à lui emmenant un paralytique porté par quatre hommes. Haere atu ra mai te mau taʻata atoʻa i mua iāna, e nā ʻō i teie nei toʻomaha taʻata ʻo tē taʻitaʻi mai i teie nei hapepa. Comme il ne pouvait l'aborder à cause de la foule, il découvrit le toit de la maison où ils étaient. Nō te rahiraʻa o te mau taʻata, ʻua ʻite atu ra rātou, e nā ʻō i niʻa i te tāpeʻa fare. Et il descendit par cette ouverture le lit sur lequel le paralytique était couché. E ʻua pou atu ra mai, mai roto mai i teie nei ʻūputa, i teie nei ʻoia atoʻa tā rātou e amo mai, nā ʻō, ʻua ʻitehia i teie nei hapepa i niʻa. Le verset 5 nous dit ceci, Jésus, voyant leur foi, Te parau ra te ʻīrava 5, ʻite atu ra Ietu i tō rātou faʻaroʻo. Dit au paralytique, mon enfant, tes péchés sont pardonnés. ʻUa parau atu ra i taua hapepa ra, e taʻu tamaiti, ʻua faʻaʻorehia i tā ʻoe hara. J'aimerais m'arrêter avec vous sur la première phrase. Nā reira vau e hiʻo maitaʻi tātou i niʻa i teie nei parau mātāmua. J'aimerais attirer votre attention sur cette phrase. Te hutiraʻa mai ia ʻoutou i niʻa i teie nei parau mātāmua. Jésus, voyant leur foi. Nā, e te parau ra, ʻua ʻite atu ra Ietu i tō rātou faʻaroʻo. Cette foi en Jésus-Christ. Teie nei faʻaroʻo i roto i te Metia. Amen. Amen. La foi ne peut naître dans la vie d'un être humain, non pas par n'importe quelle chose. Nā ʻō, e fānau mai te faʻaroʻo i tō te oraraʻa o te hōʻē taʻata, ʻeiaha rā mau huru noa. Mais comment cette foi en Jésus-Christ peut-il naître dans la vie de quelqu'un ? Nāhea ia e fānau mai e faʻaroʻo i tō te Metia i roto i te hōʻē taʻata? La réponse se trouve toujours dans la parole de Dieu. Pāhonoraʻa tei roto hoʻi i te parau a te Atua. L'apôtre Paul dira ceci. Te parau ra te ʻāpōsetolo Pauro. Ainsi, la foi Nā ʻō te faʻaroʻo. Vient Nō ʻō mai. De ce qu'on entend. Mea tā tātou e faʻaroʻo. Qu'est-ce que nous entendons ? E aha ia tā tātou e faʻaroʻo? On entend la parole de Dieu. Faʻaroʻo tātou i te parau a te Atua. On entend l'évangile. Faʻaroʻo tātou i te ʻevaneria. La puissance de Dieu. Te mana pūai o te Atua. La foi vient de ce qu'on entend. Faʻaroʻo nō ʻō mai te mea tā tātou e faʻaroʻo. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Te mea tā tātou e faʻaroʻo ra nō ʻō mai te parau a te Metia. Amen. Amen. Et la Bible nous dit ici que Jésus, voyant leur foi, I faʻaʻite ra te Pīpīria i ʻō nei, e ʻite atu ra Ietu i tō rātou faʻaroʻo. Puisque Jésus voit la foi de ces quatre personnes, Nā ʻō, ʻua ʻite ʻo Ietu te faʻaroʻo i tō teie nā toʻomaha taʻata. Nous comprenons que Jésus voit également notre foi. Māramarama maitaʻi atoʻa ia tātou, tē ʻite atoʻa ra ʻo Ietu te faʻaroʻo i roto ia tātou. Et au travers de la parole, E nā roto i te parau. Lorsque nous parlons de la foi, E paraparau nei tātou i te parau te faʻaroʻo. La foi, c'est cette confiance que nous avons en Jésus. Nā ʻō, te faʻaroʻo, teie te tiʻaturiraʻa tō tātou i roto i te taʻata ia Ietu. Et lorsque Jésus va parler de la foi, Te taime ʻo Ietu e paraparau ai te parau te faʻaroʻo. Jésus dira ceci, E parau ra ʻo Ietu. La foi peut faire déplacer les montagnes. Nā ʻō, te faʻaroʻo e tiʻa roa iāna te ʻiritiraʻa mai te mau mouʻa. Et il va dire ça comme ça, si vous avez la foi petite comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne, déracine-toi de là, et va te planter dans la mer. Parau ra ʻōna, mai te peu tō ʻoutou faʻaroʻo mai te hōʻē hua rō tinapira te huru, e parau tō teie nei mouʻa, ʻa taeʻa mai iā ʻoe, haere, tāʻue atu iā ʻoe i te miti. Amen. Amen. La foi. Faʻaroʻo. Il y a beaucoup de choses à dire sur la foi. E rave rau mau parau, te parau i niʻa i te faʻaroʻo. Nous sommes sauvés au travers de la foi. ʻUa ora tātou nā roto i te faʻaroʻo. L'apôtre Paul dira ceci, c'est par la grâce que vous êtes sauvés. E parau ra te ʻāpōsetolo Pauro, nā roto i te aroha ʻoutou e ora ai. Par le moyen de la foi. Nā roto i te rāveʻa o te faʻaroʻo. Alléluia. Aleluia. C'est par la grâce de Dieu. Nā roto i te aroha rahi o te Atua. Cette faveur de Dieu. Teie nei e fānaʻoraʻa nō ʻō mai te Atua. Dieu nous a accordé cette faveur. Nā ʻō, ʻua hōroʻa mai ʻōna nō tātou i teie nei e aroha rahi. D'être sauvés. Nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Et nous bénissons vraiment le nom de Jésus. E haʻamaitaʻi tātou i te iʻoa o Ietu. Ça va, bien-aimés ? Amen. Encore une minute. Hōʻē miniti atoʻa. Hein ? Verset 6. ʻĪrava 6. Il y avait là quelques scribes. Tē vai ra atoʻa te mau pāpaʻi parau. Qui étaient assis. E pārahi ra. Et qui se disaient au-dedans d'eux, comment cet homme parle-t-il ainsi ? Il blasphème. Tē nā ʻō ra ē, i roto ia rātou iho, e aha teie nei taʻata e faʻaineine ra i te Atua. Et ils vont dire ceci : Qui peut pardonner les péchés si ce n'est Dieu seul ? Nā te parau ra ʻoe, ʻo vai ïa te faʻaʻore i te hara atoʻa, mai reira i te Atua anaʻe ra. Alors que celui qui est en train de parler, c'est Dieu lui-même. Nā ʻoe te taʻata ʻo te paraparau ra, ʻo te Atua iho. Jésus, ayant aussitôt connu par son esprit ce qu'ils pensaient au-dedans d'eux, Nā ʻoe i ʻite aʻera ʻo Ietu i roto i tōna vārua i te reira, i te mea atoʻa i reira rātou e feruri ra. Leur dit : Pourquoi avez-vous de telles pensées dans vos cœurs ? Parau atu ra ia rātou, e aha ʻoutou e nā reira e te mau feruriraʻa i roto i tō ʻoutou nei mau māfatu? Lequel est le plus aisé de dire au paralytique : Tes péchés sont pardonnés ? E aha te mea e parau e teie nei hapepa, ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe nei mau hara? Ou de dire : Lève-toi, prends ton lit et marche ? ʻO te parau atu nei rā, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, ʻa haere. Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés. E ʻite rā ʻoutou ē te Tamaiti a te taʻata nei, e tē nā ʻō nei ā, e faʻaʻore i te hara. Je te l'ordonne, dit-il au paralytique. Parau atu ra i te hapepa ra. Lève-toi. ʻA tiʻa. Prends ton lit. ʻA rave i tō roʻi. Et va dans ta maison. ʻA haere i tō fare. Et à l'instant, il se leva. E ʻua tiʻa aʻera i niʻa. Prit son lit. Rave ihora i tōna. Et sortit en présence de tout le monde. Haere atu ra e rave i mua i te rahiraʻa taʻata. De sorte qu'ils étaient tous dans l'étonnement. Māere ana rā ihora rātou. Et ils glorifiaient Dieu, disant : Nous n'avons jamais rien vu de pareil. Haʻamaitaʻi atu ra rātou i te parauraʻa ē, i teie nei peu, ʻaita i ʻitehia i ō tātou nei. C'est tout à fait normal, chers amis. Nā ʻoe mai terā hoa e te mau hoa here. De voir un paralytique guéri. I terā te hōʻē taʻata hapepa ʻua faʻaorahia tōna. Ils étaient étonnés. ʻUa hitimaʻue rātou. Tout est possible avec Jésus. E tiʻa te mau ʻohipa atoʻa ia Ietu. Jésus guérit aujourd'hui. E faʻaora faʻahou Ietu te mau maʻi i teie nei. Il a guéri il y a maintenant 2000 ans et il guérit encore aujourd'hui. ʻUa faʻaora aʻe ʻōna te maʻi e 2000 matahiti i teie nei, e faʻaora faʻahou ʻōna te maʻi i teie nei rā mau. Que Dieu bénisse sa parole. Haʻamaitaʻi mai te Atua i tāna parau. Amen. Amen. Prions un moment. Pure mai tātou mā te. Notre Dieu et notre Père. Tō mātou Atua, tō mātou Metua. Nous te remercions pour ta parole. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō tā ʻoe parau. Qui est la vérité. Nā ʻoe ʻua riro tā ʻoe parau, parau mau. Bénis ta parole. Haʻamaitaʻi tā ʻoe parau. Merci Seigneur de nous aider. Māuruuru te Fatu, te tautururaʻa ʻoe iā mātou. À garder ta parole. Te tāpeʻaraʻa i tā ʻoe parau. Et à la mettre en pratique dans nos vies. E faʻaʻohiparaʻa i roto i tō mātou oraraʻa. Seigneur, comme ces quatre hommes ont porté ce paralytique. E Fatu ē, mai tā teie nei toʻomaha taʻata ʻo te amo i teie nei hapepa. Pour ramener ce paralytique devant toi. Nō te teitei mai i teie nei hapepa i mua roa iā ʻoe. Seigneur, aide-nous également. Fatu ē, tauturu mai iā mātou. Donne-nous, Seigneur, toujours cette force. Hōroʻa mai iā mātou te mau mahana o teie nei pūai. De pouvoir porter notre prochain à toi. Te amoraʻa tō mātou taʻata tupu i mua iā ʻoe. Afin qu'il puisse faire une rencontre extraordinaire avec toi. ʻIa tiʻa roa iāna te fārereiraʻa faʻahiahia roa i mua iā ʻoe. Nous te sommes reconnaissants pour la vie éternelle. E haʻamaitaʻi nei mātou iā ʻoe nō teie nei oraraʻa mure ʻore. Nous te sommes reconnaissants pour ta fidélité. Nā ʻoe te haʻamaitaʻi nei mātou iā ʻoe nō tō ʻoe haʻapaʻo maitaʻi. Parce que dans nos moments difficiles, tu es là. Nō te mea te mau taime mātou e haere i roto i te fifi, nā muri noa mai ʻoe iā mātou. Et c'est pour cela, Seigneur, nous te sommes reconnaissants pour tout. Nō reira te Fatu ē, e haʻamāuruuru mātou iā ʻoe. Combien nous te bénissons. E ʻia rahi rā mātou e hinaʻaro e haʻamaitaʻi iā ʻoe. Combien nous t'élevons, Jésus. E ʻia rahi rā taime mātou e hinaʻaro e faʻateitei iā ʻoe. Et combien nous te disons, nous t'aimons, Seigneur. E ʻia rahi rā mātou e hinaʻaro e parau ē, tē here nei mātou iā ʻoe te Fatu. À toi seul revient toute la gloire, Jésus. Tei iā ʻoe anaʻe te mau hanahana, Ietu. Sois élevé. ʻIa faʻateiteihia ʻoe. Sois béni, Jésus. ʻIa haʻamaitaʻihia ʻoe, Ietu. Merci pour tout. Māuruuru nō te mau ʻohipa. Amen. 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 Jésus. Est-ce que nous pouvons acclamer ensemble Jésus ?